Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, indik kahanan panglalahan COVID-19 nasional, rauh mangkin kauningin tedun ring tanggal 18 Agustus, inggih punika mungguh ring 4.000 ukud. Indik pasien padem kauningin nincap saihang ring rahina sadurungnyane kantos 19 diri. Pawehanipun kantos dasan diri. Lianan ring punika, kawentenan pasien kenak nglangkungin wilangan kasus anyar. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyinahang, pawehan kasus COVID-19 wenten 4.639 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Rauh mangkin indik pasien kenak taler kauningin 21 diri. Raris indik pasien COVID-19 sane kantun karawat, wenten langkungan 50.000 diri, suspek wenten langkungan 4.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.